Tsoom phooj ywg sawv daws na, xws li hnub no yog hnub kawg nyob rau ntawm peb zaj movie Hwj Chim Tub Ntsuag los yog tias Tub Ntsuag lub hwj chim lawm na. Ces hnub no hnub kawg nkaus lub sij hawm no, sij hawm yog 1 moos nyob rau hnub no, yog vas thib 11 lub 2 hlis ntuj xyoo 2018 na, ces txhais tau tias peb zaj movie los xaus rau hnub no lawm, los xaus rau tam sim no lawm. Ces kuv yuav mus nug seb peb cov nab xab dees ntawm no los ho xab dees qhov nyuaj yim li cas rau lawv li cas rau li cas ntawd peb ho sib cog mus saib ua ke na. Txwm ib txhia tuaj tsis tau tas tiam sis mas peb ho sib cog mus saib ua ke. Xws li cov ntawm no yog cov huas nab cus tub teg tub taw, ho cov ntawm no neeg ej thiab tub me, kuv mam li mus nug lawv na, seb lawv hu cas. Nyob zoo Noob Xais. Koj hu li cas no? Koj Voos Xais los? Zoo nraug kawg yog? Ok, ces zoo li cas xwb nyob rau zaj neeg nej ua zaum no koj tus kheej paub tau li cas puas nyuaj rau koj thiab? Kuj tsis nyuaj thiab tiam sis mas yus tsis tau ua dhau los li es nyuam qhuav pib ua thawj zaj rau zaj no xwb es tsis tau nkag siab kev ua neeg thiab nws yeej kuj nyuaj dog dig thiab. Kuj nyuaj kawg li thiab yog. Ua li koj nyob rau hauv zaj movie no koj yog tus dab tsi nyob rau hauv zaj movie Hwj Chim Tub Ntsuag na? Kuv yog tus txhawb pab huas nab cus, tus mus tiv tas neeg ej rau huas nab cus na. Li ntawd puas yog? Ces puas xav tias tom ntej no yog muaj lwm zaj movie no tseem yuav ua rau sawv daws tau saib thiab no los yog tias nyuaj ces tsis ua lawm? Xav hais tias lub neej no ces kawm ntawv tas los yeej tsis tau no ua lawm ces yog muaj leej twg xav txais mus ua los yeej tseem ua toj thiab, tsis hais tom ntej no ob peb hnub no mus los yog muaj ces yeej tseem rov qab ua ntxiv thiab. Ok, li ntawd yog. Nyob rau tam sim no koj tseem kawm ntawv nyob rau xab mos dab tsi? Xab mos 6. Xab mos 6 yog. Ok, ces kawm tag lawm ces yog tias leej twg ho xav tau coj mus ua neem los yeej txaus siab mus ua neem rau sawv daws tau saib li ntawd yog. Ok, li ntawd na, zoo siab ntau na. Ua li tus tom ntej no ne ho hu li cas thiab? Meej yog. Cas koj ua movie zaum no koj yog tus dab tsi nyob rau hauv zaj movie? Ua tus tij laug yog. Ua tub ntsuag lub, tus neeg muaj hwj chim ntawd, tus tij laug yog. Ok, koj kev ua neem zaum no ne yog thawj zaug xwb los yog koj twb ua ntau ntau zaus lawm? Thawj zaug xwb thiab yog. Koj ntsib txoj kev nyuaj thiab kev yooj yim li cas rau koj tus kheej nyob rau zaum no? Kuj nyuaj thiab tsis nyuaj thiab mas ntawd xwb. Yog. Ok, ua li ntawd tam sim no koj tseem kawm ntawv los tsis kawm? Tseem kawm ntawv thiab yog. Ces koj puas muaj npawb xov tooj, yog tias muaj tej tus hluas nkauj nyiam koj no xav tau coj mus ua txiv no hu rau koj tham. Qhia koj tus lej xov tooj. Li cas? 030 9632 9632. Tsis nco qab. Ok, tsis nco qab zoo. Tsis nco qab no, tshuav Xais tus, Xais qhia koj tus dua. Kuv tus 030482238. Txhob tias xoom na, xoom xoom xij xoom xam hauv na. Ok, los mus rau tus tom no, zoo nraug kawg na tus no. Ok, nyob zoo sawv daws na. Koj hu li cas no? Hu Lis Thoos yom. Lub npe yeej hu Lis Thoos no xwb yom. Yog xeem Hmoob dab tsi no? Nyob rau lub zos twg? Ces hnub no tuaj ua movie rau ntawm no yom. Zaj movie ua no ua li cas, koj yog tus dab tsi nyob rau hauv thiab? Kuv yog tus txhawb pab Cun los yog lub noob ntawm Cun xwb. Tus lub noob yom. Ok, zoo nraug kawg, phem ua phab ej kawg tiam sis hnub no ua los nab Cun na, lwm zaus ua phab ej na. Ok, ces kev ua movie nyob rau zaum no ne koj paub tau hais tias kev nyuaj, qhov nyuaj yog dab tsi thiab qhov yooj yim yog dab tsi rau koj tus kheej? Kev ua movie zaum no nws kuj muaj qhov nyuaj thiab qhov tsis nyuaj thiab. Qhov nyuaj yog qhov thaum yus sib ntaus ntawd na, es nws muaj ntau yam yus tsis tau qhia dua los thiab ces nws tawm qauv nyuaj zog qhov ntawd ces nyuaj zog. Qhov yooj yim mas yog qhov uas yus mus soj nas ej los yog soj phab ej tsev tej ntawd xwb. Yooj yim li ntawd xwb yom. Ok, li ntawd na, zoo siab ntau na. Yog hais tias leej twg ho xav tau coj mus ua movie no ne koj puas txaus siab tias yuav mus ua movie rau sawv daws tau saib nyob rau lub neej yav pem suab thiab? Yog hais tias tom ntej no yog hais tias tsis muaj dab tsi no ces yog leej twg xav tau no los mus ua kuv tseem laib thiab. Yog, ua li ntawd na, koj puas muaj npawb xov tooj faj rau no, yog tias leej twg ho xav hu koj los nrog koj tham txog kev movie los li cas lawv xij peem es lawv tau hu nrog koj sib tham pwb xam txog kev movie thiab na? Kuj muaj thiab mas. Yog li cas? Lej xov tooj yog 030. 9123959. Ok, li ntawd na, zoo siab ntau na. Mam li mus nug tus tom no. Nyob zoo, koj ne ho hu li cas thiab? Nyob zoo, kuv zaj movie no ces kuv lub npe hauv movie mas hu ua Koob Feej no, tiam sis kuv lub npe tiag tiag hu ua Tooj Xeem Muas. Tooj Xeem Muas yom? Nyob rau lub zos twg? Nyob Pha Luam, nyob rau Noos Hej. Pha Luam sab Noos Hej yom? Ok, ua li ntawd zoo siab ntau na. Ua li nyob rau hauv zaj movie no ne koj ho yog tus dab tsi nyob rau hauv zaj movie no thiab? Zaj movie no ces kuv yog phab ej nyob rau hauv zaj movie no. Yog phab ej nyob rau hauv zaj movie yom? Ok, xws li nyob rau zaj movie thaij dhau los no muaj kev tshuab raj tshuab, muaj ntaus tes taw tej no, koj qhia puas tau me ntsis tias kev xyaum raj ntawm koj los yog kev xyaum ntaus tes taw ntawm koj ne koj xyaum li cas rau li cas, koj ho txawj tshuab raj los ho txawj tshuab qeej los tej no thiab? Qhov ntawd ces kuv kuj tsis tau txawj kom ntau ntau thiab kuj tsis tau tshuab kom zoo zoo thiab, tiam sis xws li kev kawm tes taw, kev dhia li las ua si los yog tshuab raj tshuab nplooj tshuab qeej ntawd kuv kuj txawj thiab, tiam sis mas kom txawj txawj kuj tsis npaum li cas, tiam sis mas lam tshuab dog dig siv tau dog dig thiab. Ua li ntawd na zoo siab ntau. Yog hais tias muaj cov lawv tseem xav kom mus ua movie thiab no los rau sawv daws saib tom ntej no los yeej mus thiab yom? Ces, ok, muaj tau movie thiab ho sau tau los ntshe tsis hu thiab ho tsis nyiam xwb, yog xav hais tias peb mus ua, peb ua los yeej pab tau thiab no los kuj xav mus ua thiab. Ua li ntawd na, zoo siab ntau. Yog hais tias, yog li ntawd zaj movie no nej yuav muaj tawm nyob rau thaum twg rau sawv daws tau saib? Tsis hais YouTube, tsis hais muaj ua CD, qhov dab tsi los xij peem, yuav yog lub sij hawm twg nej thiaj li tawm tau rau sawv daws saib? Zaj movie no ces peb twb ua tiav lawm thiab, tej zaum lub as thiv tom ntej los yog vas thib 25, 26 ntawd ces yuav muaj muag rau txhua txhua lub hab los yog xws li peb mas yog cov, yog leej twg xav tau ntau li ntawm txog li ntawm 20 tawm daim los yog 30 daim ntawd peb mam li xa kiag peb tus kheej tuaj rau nej sawv daws los kuj tau tag nrho. Ok, li ntawd na. Yog li ntawd, koj ua movie koj nyuam qhuav ua thawj daim no xwb los yog koj twb ua dhau los lawm thiab? Kuv kuj tsis tau ua thiab, kuv ua thawj thawj daim daim no xwb. Ib txwm kuv yug los ces kuv nyiam tus txais Hmoob thiab kuv nyiam ua movie los yog xws li ua nkauj kuv nyiam txhua txhua yam li, tiam sis kuv thaum me los txog tsam no kuv kuj tsis tau ua ib zaug thiab kuj tsis tau mus ua rau leej twg li, kuv nyuam qhuav ua thawj thawj daim rau daim no xwb. Ok, li ntawd yog tias tsoom phooj ywg sawv daws xav pw xam nrog txog kev ua movie, tsis hais kev ua movie, kev tshuab qeej tshuab raj tshuab ncaj ib puas tsav yam li ntawd lawv xav hu nrog koj tham no koj puas yuav muaj leb xov tooj tso rau ntawm no kom tsoom phooj ywg sawv daws lawv ho hu nrog koj sib tham txog tej no? Kuv muaj thiab, kuv tus leb xov tooj yog 02098077621. Tus leb xov tooj no hu los tau ho npawb lib es los kuj yog tus no tag nrho. Ok, li ntawd na zoo siab ntau na. Ces nyob zoo thiab neeg ej ntxim no kawg li. Tsis, ntsim kua txob los yog ntsim huab cua na? Ntsim huab cua yog. Ok, zoo nkauj kawg nej peb tus neeg ej. Nyob zoo ib zaug ntxiv rau koj thiab uas koj ne ho hu li cas? Koj lub npe tiag tiag? Ua Zaub xeem dab tsi? Lub npe nyob rau zaj movie no ne? Suab Nag yom? Ok, ces ua li cas kev movie nyob rau zaum no hais txog ntawm koj tus kheej ne puas nyuaj rau koj thiab ho puas yooj yim li cas rau koj? Qhov nyuaj yog nyuaj dab tsi rau koj tshaj plaws nyob rau zaj movie peb ua nyob rau zaum no? Nyuaj rau qhov Nyuaj rau hais lus yom? Kev movie ntawm koj ne ua thawj thawj zaug xwb los yog koj twb ua dhau los lawm thiab? Thawj zaug zaum no xwb yom? Puas xav tias tom ntej no yuav rau rau siab ua movie pub rau sawv daws saib txuas ntxiv thiab los yog li cas? Li yom? Li ntawd na zoo siab ntau na lawm. Yog muaj cov phooj ywg tej tus ho xav hu xov tooj rau koj tham hais txog kev ua movie, yuav ua li cas rau li cas, kev nyuaj kev yooj yim li cas no lawv hu rau koj tham los koj puas yuav muaj npawb xov tooj? Koj tus lej xov tooj yog li cas? Tsis nco qab thiab. Ok, tsis ua cas na tsoom phooj ywg sawv daws, no yog peb tus neeg ej nyob rau zaj movie na. Txuas ntxiv tom ntej no thiab, zoo nkaus li no kawg sub. No kawg nkaus li nyob rau hnub no, yog hnub kawg ntawm peb zaj movie tiam sis mas no kawg li. Ok, nyob zoo, koj ho hu li cas thiab na? Pov Xeem Lauj nyob rau lub zos twg? Pov Xeem Thab Thaub yog. Koj tseem kawm ntawv los yog ua dab tsi lawm? Kawm ntawv nyob rau mos dab tsi? Ok, zoo siab ntau na. Ces ua li cas kev ua movie ntawm koj nyob rau zaum no qhov nyuaj tshaj plaws yog qhov twg? Nyuaj tshaj ces yog qhov pais soj rau zaum no xwb. Qhov yooj yim rau koj ne? Qhov yooj yim ces qhov yus ua no ces tsis muaj qhov nyuaj thiab yom, ces nyuaj qhov tias yus txom nyem. Ok, qhov tseem ceeb tiag ces yog yuav tsum nqis peev ua ntej yom, peb tsis muaj sponsor thiab ces peb ua li no ces zoo kawg yom. Li ntawd rau rau siab, yog tias tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho xav hu xov tooj rau koj tham txog kev ua movie no koj puas muaj npawb xov tooj qhia rau no kom lawv tau hu rau koj tham txog kev ua movie, tsis hais kev ua movie kev kawm ntaub kawm ntawv li cas xij peem. Tus lej xov tooj tsis nco qab tab sis kuv tus fev sau Tub Toj Siab Lauj. Tub Toj Siab Lauj no yog. Ok, li ntawd zoo siab ntau na. Ok, ntsib tus tom no Huas Nab Cua ib zaug ntxiv thiab Huas Nab Cua tus tub txib. Nyob zoo ib zaug ntxiv rau koj. Koj hu li cas no? Kuv lub npe hauv zaj movie no hu ua Caws. Hu ua Caws no yog. Koj ua tus dab tsi nyob rau zaj movie na? Ua tus saib xyuas yawg loj. Saib xyuas yawg loj yom. Koj yeej phim kawg thiab ne. Ces kev movie ntawm koj ne yog thawj zaug xwb los yog twb ua ntau ntau zaus los lawm? Thawj zaug zaum no xwb. Thawj zaug zaum no yom. Puas muaj qhov nyuaj rau koj thiab? Qhov nyuaj mas yeej muaj qhov ntau. Yom, nyuaj ces yog ntau xwb rau qhov thawj zaug xwb ne yom. Ok, ua li ntawd zoo siab ntau na. Ces koj tseem kawm ntawv pom? Kuv tseem kawm ntawv. Lub npe tiag tiag hu li cas na? Lub npe tiag tiag hu ua Ntxawg Xeem Lauj nyob rau Phoo Xees, Noov Hej. Ok, ua li ntawd zoo siab ntau na. Mus txuas ntxiv tom no thiab. Hais nyob zoo rau koj ib zaug ntxiv thiab. Nyob zoo rau koj thiab rau tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no tuaj movie no kawg yom? Koj twb ua movie dhau los lawm thiab los tsis tau li? Ua dhau los thiab yom. Zaj movie koj ua dhau los ntawd muaj lub npe hu li cas? Nais Npab Tsiv Nyaum no yom. Ok, ces zaj zaum no no ces koj ua no yog muaj lub npe hu li cas na? Zaj movie no lub npe hu tias Hwj Chim Tub Ntsuag. Ok, Hwj Chim Tub Ntsuag no yom. Kev ua movie nyob rau zaj no zaum no puas nyuaj rau koj thiab? Kuj nyuaj thiab. Kuj nyuaj thiab kuj yooj yim thiab yom. Ua rau yus mas tshaib plab tag tsis tau mov noj li yom. Tsaug zog thiab pw tom tej los quav nyuj los kav liam li. Ok, yog tias tsoom phooj ywg sawv daws coob leej ntau tus yog lawv xav muaj lus nug txog kev ua movie los yog tias lawv xav tau koj cov movie nyob rau qhov twg los xij peem no lawv hu rau koj no koj puas muaj lej xov tooj qhia rau ntawm no lawv tau hu nrog koj tham tej? Koj li lej xov tooj yog li cas no? 02096521740. Li ntawd yom. Zoo siab ntau na. Vam thiab cia siab tias peb tau saib nej cov movie tom ntej no na. Ok, zoo siab ntau, mam li los mus ntsib rau ib tug tshwj xeeb kawg thiab xws li Huas Nab Cun. Nyob zoo thiab Huas Nab Cun. Nyob zoo rau thiab. Tiag tiag tus no Huas Nab Cun yog neeg phem nyob rau zaj movie tiam sis tus neeg kuj tsis phem na, neeg kuj zoo nraug thiab. Ok, yog li ntawd tam sim no los qhia koj tus kheej me ntsis rau tsoom phooj ywg sawv daws thiab hais tias koj lub npe tiag tiag ho hu li cas thiab nyob rau zaj movie no ho yog li cas rau li cas thiab. Kuv lub npe nyob rau zaj movie no hu ua Yim Txuj no, tiam sis lub npe tiag tiag hu ua Koob Meej Tshaj no yog xeem Lis, nyob rau Noov Hej. Ok, zoo siab ntau. Ua li kev movie ntawm koj ne, koj nyuam qhuav ua thawj zaug no xwb los yog yav tas dhau los koj twb ua lawm thiab? Kuv kuj yog ua ob zaug peb zaug, ua ob daim peb daim no thiab. Yog, cov movie koj dhau los yog lawv xav paub tias koj ua rau zaj twg zaj twg no kom lawv mus saib no yog ua zaj twg rau zaj twg lawm? Ua zaj Paub Kev Ntsim Siab thiab zaj Nkauj Hmoob Nyab Laj Hlub Nrog Nraug Hmoob Nplog thiab zaj Kev Hlub Txiav Txim Nyiaj Txiag los rau ib zaj ua si, tab sis zaj ntawd ces ua si xwb, nws kuj tsis ua tas lub yom, funny yom. Ok, yog zaj Nais Npab Tsiv Nyaum yom, yog funny yom. Ok, zoo li siab ntau na. Yog tias tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho xav tau koj coj mus ua movie no, koj puas muaj lej xov tooj qhia rau ntawm no sawv daws tau hu nrog koj tham txog kev ua movie los yog kev ua yeeb yam tes taw tej? Kuj muaj kawg thiab, kuj zoo kawg thiab. Kuv tus lej xov tooj yog 02025581190, 02025581190, los yog tias tus Facebook sau hais tias Koob Meej Tshaj no. Ok, li ntawd zoo siab ntau na. Zoo siab ntau tau ntsib sawv daws nyob rau zaj no. Peb thiab txog ntawm peb kev ua movie zaum no kuj yog tsis nyuaj li thiab. Tiam sis mas ib qho qhov nyuaj me ntsis yog thiaj tias cov Noob Xais los yog tias Muj Qhab Nab lawv tseem tuaj tshiab ces tseem qhia, qee qhov kuj tseem nyuaj li ntawd thiab. Yog tias kuv xav tias peb ua peb daim movie no mas nyuaj ib qho tias mus deb ntau qhov chaw los yog tias ua es tshaib plab tsis tau mov noj es nyuaj me ntsis qhov ntawd xwb. Zoo siab ntau. Thov kom nej cov saib ib tsoom saib sawv daws los ho pab txhawb nqa thiab kom peb muaj siab ua yav tom ntej thiab. Xav hais tias ua nyuaj npaum cas ces yuav zoo npaum ntawd xwb. Ua yim nyuaj mas yim nyiam xwb, tsis tib qhov nyuaj li. Tib ces tib qhov ngaij xwb, kuv ces kuv tsis tib qhov nyuaj li, yim nyuaj yim zoo xwb. Zoo siab ntau na. Zoo siab ntau kom tsoom saib sawv daws ho sib cog soj qab taug lw saib peb cov movie Hmoob peb ua tshiab tshiab tom ntej no txuas ntxiv yom. Txawm tias peb sawv tshiab tshiab ntawm qhov tshauv coj los ua tau li cas xwb los kom sawv daws sib cog soj qab saib. Qhov twg tsis zoo sawv daws sib cog soj qab txhim kho xwb, txhob sau ntawv phem phem txhob thuam li ub li no yom. Cov tshiab tshiab xwb ces peb ua neeg nyob yeej tsis muaj txiaj tias yuav cia li sawv kiag los txawj txhua tsav txhua yam los yeej yog maj mam xyaum thiaj txawj, yog los ntawm txoj kev xyaum xwb. Yog li ntawd txawm tias tsis tau txawj cov phooj ywg ib tsoom saib sawv daws leej twg ho saib pom qhov tias ua tau tsis yog los yog tsis zoo los ho qhia kom peb ho paub kho, los yog tias paub ua tus kho, txhim kho kom zoo nkauj rau yav tom ntej xwb. Kom tsis txhob thuam hais tias yog li no li no li ntawd ces peb yeej zoo siab lawm. Li ntawd na, zoo siab ntau na. Zoo siab ntau. Tam sim no los tso peb tus phab ej Tub Me. Nyob zoo Tub Me. Ok, tam sim no los ntsib Tub Me dua ib zaug ntxiv thiab. Koj tiag tiag peb puas muab koj hu Tub Me thiab no, koj lub npe tiag tiag hu li cas na? Kuv lub npe tiag tiag hu Huas Xeem Thoj. Hu Huas Xeem Thoj yom, nyob rau lub zos twg? Nyob rau Kiaj Npos, nyob rau Kiaj Npos no Moos Noos Hej thiab. Nyob rau Kiaj Npos Moos Noos Hej yom. Ua li cas kev movie ntawm koj ne, koj twb ua movie dhau los lawm thiab los yog nyuam qhuav yog thawj thawj zaug no xwb thiab? Kuv kuj ua ib daim dhau thiab, ib daim tas los los yog fam nim nais npab tsis nyaum. Ces kev movie ntawm koj ne puas muaj qhov nyuab qhov yooj yim li cas rau koj li cas? Kuj tsis tshua muaj qhov nyuab thiab. Kuj yog yooj yim ntau. Tsuas yog tias yus nyuam qhuav pib ua ces yus txawm xyaum tas los los yog fam nim tsis laib zoo. Zoo siab ntau na, yog tias tsoom phooj ywg sawv daws leej twg ho xav tau koj coj mus ua movie los yog tias xav mus ua movie rau sawv daws tuaj saib li cas no koj puas yuav muaj npawb xov tooj tej qhia rau ntawm no kom tsoom phooj ywg sawv daws lawv tau hu rau koj tham tej hais txog kev movie tej. Xov tooj kuj muaj thiab, kuv tus lej xov tooj 0309109162. Li ntawd zoo siab ntau na. Koj tseem kawm ntawv los yog li cas lawm? Tseem kawm ntawv nyob rau mos 7 yom? Ok, li ntawd na, rau rau siab movie rau sawv daws saib na. Ok, sib ntsib dua. Bye bye.